Kaze muri kino kiganiro c'uburimyi aho duza kurabira hamwe muri rusangi uko umwimbu w'agatasi wifashe muri komine Rwibaga yo mu ntara ya Bujumbura, tukaza gushimikira cane cane ku giterwa c'ikigori n'ikiraya nk'uko musitanteri wa komine Rwibaga abituganirira. Muri komine Rwibaga duciye hose kwa twarose umwanya guca ku mitumba yose igize komine Rwibaga uko ari 42 n'amazone 10, twarabonye yuko umwimbu w'agatasi wifashe neza. Wanashima je novuga nti ni umusesekara cane cane ku giterwa c'ibiraya. Ngira nkuko mwahaciye hose mwitegereza, murabona hariho imirima iteye igomwe cane y'ibiraya. Ngira munaravye no kw'isoko murabona yuko umusumyi ntiyidoga, kubera burya ibiciro bivana n'ingene umwimbu uba wifashe mu gihugu. Rero umwimbu w'ibiraya ni mwiza, kandi ibiciro murabona yuko umusumyi muri iyi minsi ntiyidoga, vyifashe neza. Aho novuga yuko hariho n'umwimbu w'umusesekara w'ubushaza. Ubushaza wogenda ugashika nko kw'isoko ya Kavovo ukitegereza, urabona yuko ubushaza ari bwinshi cane gose. N'ibindi biterwa vyose, turavye imyumbati, amashu, ibijumbu, amateke, ibigori, aho uciye hose urabona ko bimeze neza. Ariko ku cerekeye ibigori hariho akantu noca k'akarongo gatoya. Iyi ntara ya Mugamba ubona ko ari mu misozi miremire, ntituraronka neza imbuto y'ibigori ihaba, kubera irya PAN 53 itangwa iba cane mu ma régions canke mu ntara zifise altitude ntoya. Rero muri akarere ka Mugamba baracarima vya bigori vya kera, bimwe twita ngo ni amasega, hari n'ivyo bita ngo ibiporona, baravye kumbure nyene igihe vyaza. Rero uca usanga naho vyimbuka harimwo agahaze. Nkatera akamo rero abashakashatsi bo muri ISABU n'abajejwe uburimyi n'ubworozi yuko mu gutuma ko imbuto zirobanuye z'ibigori bokwiyumvira kuri izi ntara zo mu misozi miremire za Mugamba, ko baturonse imbuto irobanuye cane y'ibigori. Ngira mwabonye mwaciye naho ibigori bimeze neza harimwo agahaze, turavye aho baronka imbuto zirobanuye zirya ziva hanze za PAN 53. Rero mw'ijambo rimwe, ahaye muri Rwibaga abenegihugu ntibidoga na gatoya. N'utagira harima akoresha amaboko yiwe, ugasanga ku munsi araciye nk'50,000. Ngira muca mwumva ugwije n'iminsi 25 dukuyemo wa Mungu, muca mwumva yuko uyu muntu aronka amafaranga menshi. Rero bose baguwe neza kweri, bamerewe neza, baranezerewe kubera barasohoye amaboko mu mpuzu, baritabiriye akamo ka nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu yuko umuntu wese aza kurondera ico afungura akaronka n'akanoti kaja mu mufuko. Rero umuntu yari mugorwa kera, yari umukene ngaha muri Rwibaga, uno munsi urabona yuko nka bose bariko barava mu bukene bwabo, usanga bafise ivyo batunze, ibitungwa bito bito, bashize ku nka. Ivyo vyose biva rero novuga nti je n'ivyirato vy'iwanje, kubera nka musitanteri dushira mu ngiro imbono y'igihugu, dushira mu ngiro imigambi y'igihugu, turahimiriza abenegihugu kugira ngo basohore amaboko mu mpuzu. Guteragira amavoka, ngira mwabonye yuko twaciye amavoka, benshi bamaze kuyashora ku masoko. Urabona uciye ku mihana yuko amavoka menshi yamye, ayandi baguma bateragira. Wanashima vuba hazoba no kugira greffage y'amavoka mato mato, ni kugira ngo imbono y'igihugu, kugira ngo igihugu kibe cifashe. Cyo giteye imbere gihera mu muryango. Rero umuryango iyo wifashe ukaba uteye imbere, n'igihugu kiba giteye imbere. Nta bandi rero kubishira mu ngiro, ni twebwe ba musitanteri nyenicubahiro yizigiye kugira ngo tumubere imboneza, tumubere ijisho aho dutumbereye. Umurimyi twagendeye aratubwira umwimbu w'ibigori yiteze n'intambwe amaze gushikako kuva atanguye kurima kijambere. Vuba natanguye nyene, ntangura akarima gatoya, biba ko natanguye kurima ibiro 14 vy'ibiraya, ndabibona ndadugira ko ndima. Ubu nageze ku ntambwe yo kurima hegitari 15 z'ibiraya n'hegitari nk'indwi z'ibigori. Kurima nabibonyemwo inyungu cane nini, n'ikimenyamenya iramaze kuntera kunshikana ku ntambwe iboneka. Uburimyi nabukuyemwo uburaro bwiza cane, nakuyemwo inzu ibura nk'imiliyoni 105 canke 108. Hama uburimyi ndamaze kuguramwo hegitari ashika kuri ane itongo. Ikindi kigira gatatu nakuye mu burimyi, naraguze n'imiduga. Iyo yose nayikuye mu kurima. Ndafise Probox nkagira na Dina. Hanyuma ikindi nakuye mu burimyi, ndafise, naragize n'ubworozi. Murabona ko imirima mwagiye muraraba harimwo imikobeko y'ubwatsi. Naciye ngira n'uwundi mugambi wo korora. Ndafise n'inka zishika ku ndwi maze kugura. Ndagira imikobeko nkuko nabibabwiye. Hanyuma ndafise n'abakozi bamfasha gutegura aho hantu. Ndafise abakozi bashika nko kuri 15 badasiba mu murima imisi yose. Abo n'abantu badasiba, n'abandi bo ku munsi baza biva nkoresha bivanye n'ibikorwa mfise uwo munsi. Uyu mutumba wa Nyarushanga, aha naje kuharima hari imyovu gusa. Mugabo uno munsi bose bararima, ko muravye neza muteje akajisho hakurya, urabona ko imirima yindi ihari. Nabaha imbuto bakangurira z'ibiraya n'iz'ibigori, ibiharage ndabirima, bakagura navyo nyene. Ikibazo canje, ndifuza nk'ubu ko ndima hegitari nka 15, ndifuza 30. Ndifuza kwagura cane uburimyi. Ndanifuza ko noronka ubundi bumenyi burushije ubwo mfise kugira mbandanye nteze imbere uburimyi bwanje. Yego, hama tubone ivyo twimbura, twimburira Abarundi n'inyuma y'igihugu bibaye ngombwa. Ico nobahamagarira ni gukura amaboko mu mpuzu bakarima, kuko isuka iratuma utera imbere rwose. Bakarima. Ndabona na hano abajene baheza amashuri baca baza kwicara muhira ngo barindiriye gukora ubuzi bwa leta. Nkababwira ati: "Eba, ubuzi bwa leta buragoye, ntibuzoburonka mwese, kuko leta mwese ntiboronka akazi mukora, ariko muje mukaja ku kivi mugakora, baronka amafaranga mukiteza imbere." Kugira ashobore kurima umurima munini nk'uyo, arakoresha abakozi batari bake akabahemba, kandi abo twaganiye barashima ko nabo bahakuye ubumenyi bwo kurima kijambere iruhande yo kwikenura mu ngo zabo. Turatera ibigori, tugatera ibiraya, ibiharage. Yego, je ndabimazemwo imyaka 5, kandi n'ukuri je narahabonye akarusho kanini cane. Je nava mu muryango ukenye, mu muryango ukenye w'abasangwa butaka, mugabo je maze kuza gukorera ngaha, n'ukuri narahabonye akarusho kenshi cane. Jewe n'ukuri sinari nzi kugura igitungwa, naratanguriye ku nkoko, mu nyuma ndagura agahene n'ingurube ndayigura. Nukuri umuryango wanje, mfise abana batanu, abana banje ndabigisha, nta n'umwe atari kw'ishuri. Umwana mukuru mbere ari mu mwaka wa gatanu, ntiyigera ata hasi. Nukuri ndabona yuko abana banje banezerewe, babayeho neza, barafungura, ni abana badoshe. Ego, nukuri bimeze neza cane mu muryango wanje. Ndambara agahuzu kameze neza, ngasohoka mu bandi bamama, bakabona nyene ko naje bimeze neza. Akamaro kavyo, uca wimbura vyinshi kandi ari akantu gatoya. Nukuri ico nobahanura, bofata isuka bakaja kurima. Benshi mbere baranajijutse ino, nta n'abakibumba ubu unye, nabo nyene bafata isuka. Mugabo nobahanura bagafata isuka, n'abakijarajara bumve yuko isuka ariyo iteza imbere, nkuko na jewe ariyo intejeje imbere mu muryango. Uyu mupapa dukorera, Imana yaranamuhezagiye, hari ukuntu yimbuye nk'ibiraya. Aca aduha nk'ahantu dutera ibigori canke ibiharage, hama mu muryango bikagenda neza. Ugasanga hafi nk'umwaka uraheze ntazi nko gusuma ibigori, ntazi ngo igiciro kimeze gute, usanga umuryango wanje uriko urafungura neza ku rugero rushimishije. Kuri ivyo akora, natwe iyo turiko turamukorera ntituraba ngo ni 6:00 canke ngo ni 7:00, twe na 6:00 ihora igera turi mu murima iwe turiko turamufasha, kuko nawe nyene ahora adukorera akantu natwe tugashima. Iyo umuntu aba aguhaye nk'ahantu yakose nawe ugatera, urumva n'ibintu bikomeye cane, si benshi usanga babikora, ariko wewe arabidukorera kugira ngo imiryango yacu ntisonze. Je nk'akarusho maze kubikuramo ubwiwanje, nahora mba mu nzu y'ivyatsi, muga narakuyemwo inzu y'amatafari, kandi mu rugo iwanje ndafise ibitungwa bito bito, n'abana banje bariga neza kuko simpeza ngo mbure ico bafungura, baragenda kw'ishuri bameze neza, ndabambika, hama umuryango utunganije neza kubera nkorera mu mirima y'umutama Vesa. Jewe aho ntuye akaparasera mfise n'ababanyi barabona yuko ntera itandukanirizo n'iryabo, kuko ngaha turiga gutera ku murongo, tugatera n'imbuto zirobanuye. Rero no muhira iwanje ibigori biteye neza, niyo nteye ibiharage ndabitera ku murongo. Ako niko karusho nakuye ngaha mu murima. Igiterwa c'ikiraya muri komine Rwibaga kirarimwa cane kandi biteze umwimbu ushimishije. Aha twaganiriye na bamwe mu bagize koperative Kanyunya bafise imirima minini y'ibiraya. Iyo koperative Sangwe Kanyunya yavutse neza na neza mu 2019. Niho twatangura gukora, twatangura kugira imigambi, aho tumariye kwitaba akamo k'igihugu ko kuja mu makoperative Sangwe, niho twafatiye iya mbere, dutangura tugira imitahe y'ibanze mito cane, turaheza turatangura kuja ku kivi rero. Twaratanguye rero kurima ihegitare imwe tugitangura, kuko n'abanywanyi bari bakiri bake baratinda baragwira, ubu tugeze ku ihegitare cumi na, turima ku mwaka ihegitare 14. Muri make ukuntu rero dukora, turi abanywanyi 365. Aho harimwo abapfasoni 220 ni n'abantu b'abagabo 145. Tukaba rero gushika ubu turi ku kivi. Twebwe aho dutanguriye gukora twarakoze biraja imbere, turagira Imana biratoka, turarima turimbura. Aho twageze ahantu, aho twakora hose twarakota, dutangura kubona ko amahera abaye menshi kuri konte, niho twatangura kwigurira itongo ryacu rya koperative Sangwe, kugira ngo burya tuje turaronka ingene natwe dukora twagukiwe. Duca tugura ihegitare 2.5. Tumaze kugura ivyo dushize aho, twaravuye turabona ingene bitugora cane mu bubiko, aho twakota twabona ari hato tubika umwimbu, duca turigurira inzu. Turagura inzu irimwe ibintu ze bitatu, harimwo aho tubika, hari aho tudandariza, hakaba naho n'ububiko bundi, kuko hari aho tubika imbuto zitandukanye. Tukaba ahanini turima imbuto y'ibiraya n'ingano, ahubwo n'ubushaza. Ivyo rero ni ukuri biratwitaba, bikaba vyaratugiriye neza cane, kuko twebwe tumaze kwinjira muri iyo koperative twarabaye abantu benshi, turamenyana kuko umutumba ni munini. Ariko muri iyi koperative irimwo abantu bo mu cimbiri butandukanye bugize uno mutumba. Iyi koperative kandi cane ikintu yadufashije, yaratwungiye ubumwe. Twe hagati yacu turimwo abantu b'abagabo, abagore, inkumi, imisore, tukamwo ab'ubwoko bwose. Tuvuge twese turi bamwe ubu rero. Yaratuzaniye ubumwe, iratuzanamwo n'urukundo, kuko twebwe aha muri koperative Sangwe turimwo, twe twitwa abavukanyi gushika uno munsi. Ikindi kigira kabiri twe dushimiye koperative Sangwe, yaratwigije byinshi. Umwe akiri hirya uwundi akaba hirya, twararima uko bisanzwe, umwe wese uko avyiyumvamwo uwundi uko avyiyumvamwo. Twebwe rero nk'iyi koperative, twe nk'iwacu yatubereye ishuri ndimo. Twaravuye rero turamenya kurima, Hambavu y'uko kurima tugafashwa n'imbuto zicagutse ngaha kuko zica zitwara abanywanyi bene vyo. Umunywanyi aca akura ngaha kubera imbuto turima aha ziba ari n'iza mbuto zirobanuye. Umunywanyi rero akagira imbuto ajanye, agaca aja kwikenura mu muryango, akarima, akamenya ingene abirima kijambere, akongera akamenya n'ingene aheza akibikira nawe imbuto. Ikindi kintu jewe mbona cabaye kinini kandi naco nicagumye cunganira ibindi, nuko twebwe aha uko twumva 365, hari nubwo tudatondera rimwe ku kivi. Twe turazinanye, tuvuga urwaye tuba tumuzi. Umunywanyi wese aba azi ati naka aragwaye, nagwara amezi 2, nagwara 3, nashaka agware n'umwaka, mugabo sivyo tumwifuriza, ariko tuba turi hamwe nawe. Uri ku kivi aba ariko aramukorera. Umusaruro uvamwo wose ategerezwa kuba arimwo muri ivyo bintu. Twebwe rero harageze igihe, kuri iki gihe urabona ko tubwirizwa gushira abana mw'ishuri, hariho benshi haragera nko mu kwezi kw'icenda, ugasanga umuvyeyi arazazaniwe, arabuze agakaye, arabuze agakaramu, kumbura ahisemwo gukuramwo umwana umwe canke aranabaretse tutaraja muri koperative. Ariko ivyo nk'umunywanyi wa koperative ubwo bukene twarabusezereye. Turira ko umwaka w'ishuri utangura, ikigega ca koperative kikaraba, kikaca umunywanyi wese araronka neza ikaye, atidoga, atavuga ati nje kurya ideni. Ico rero caratumye abana benshi biga amashuri 51, harimwo n'imiryango murabizi y'abatwa batwita abaterambere. Urumva kubera baciye benshi twarabakiriye, turi kumwe, urabona ko barabavukanye. Abo rero abana babo bariga kubera ico. Nta gwitwaza ubu rwarahavuye kubera iyo koperative Sangwe Kanyundo. Tugaheza tugafashanya, yaba umuvyeyi, twebwe dusigaye tumengo ni nk'ishirahamwe rya leta, kuko n'umuvyeyi afise imbanyi turamuha umwanya akaruhuka mu minsi y'imbere y'ukwibaruka. Ahejeje kwibaruka tukamuha iminsi y'ukonsa umwana akabanza agatekana. Niyo azoba tumaze kumenya ko hageze, wenyene tubona aje ati reka nje gusangira ikivi n'abandi. Ni vyinshi sinzi ko, ariko mu vyiza vyinshi twabonye muri Sangwe Kanyundo mu makoperative, ni ukuri mbona ko ni vyinshi sinobimara, ariko ni ukuri turashima uwagize uwo mugambi. Turashimira leta y'u Burundi yiyumviriye kugira amakoperative Sangwe. Vyiza rero nasaba n'ubundi batagira intege, ko batera intege bakabandanya bakorera amakoperative. Leta yaratuhaye ingurane y'imiliyoni 10, aho yageze kuyiduha turi ku kivi kugira idudugirize ikivi. Twari tumaze gukoresha amahera y'ibanze, tutanguye ku buryo buke twari dufise, leta ica iduha imiliyoni 10, tubandanya dukora. Mu nyuma niho yaca itwongerera izindi miliyoni 10, tuguma dukora, kandi uko twaronka amahera niko twungura aho dukorera n'ivyo dukora. Duca rero mu nyuma, ubu rero twaratanguye kuriha, nko mu kwezi kwa 3 tuzoba tumaririye yose kuriha amahera yose y'ingurane dufise. Kuri aho tugeze turashima, nubwo isi iguma yaga, twebwe mbere tubona iyo ataba isi uja kubona utaronka ahantu uronka nka hegitari ifatanye, n'ubundi isi twe turacayikeneye, turacashaka aho dukorera. Uburyo bwo gukora sibwo tubuze, mugabo hari aho usanga rimwe na rimwe tutaca turonka amatere ubwo nyene, ariko nukuri turashima aho tugeze. Araza aratugendera aratubwira ati mwabaterambere aho mwabereye ngaho onye, muze mu bandi hariho ishirahamwe ryaje rishasha kandi muzotera imbere. Ariko ubu ndashima Imana kubona ivyo yatubwiye vyagenze neza. Hanyuma rero ico gihe turavyirira ahantu yari hegitari imwe, ariko ubunye zigeze ku hegitari 14. Nukuri akunguko jewe maze kuhakura, abana biwanje ntibaja no kw'ishure. Eka naguma ari ukwibumbira udukono ngaho onye, je ntaco nabibonamwo. Mugabo amaze kuja muri iryo shirahamwe, ku mwaka yaraduhaye amafaranga, araduhimiriza ati ayo mafaranga mugure agatungwa. Ayo mahera yaduhaye je naraguze intungwa ngura isuguru. Iyo suguru ndayitereka gushika mu kwezi kwa 4 ico gihe, ikirunguka. Nayiguze 50 nca ndonka 100,000. Aho naciye ngura ishashi. Iyo shashi iciravyara zibiri. Aho nca mba ndose intungwa zitatu. Kandi rero muri ayo mahera uko onye vyagenda bigenda, ndiko nza muri koperative hariho ubumenyi bumwe nagenda nunguka. Agaparasera nari mfise kukarima vyari bisanzwe. Ariko maze kukarima kuko imbuto turaronka, imbuto twimbuye abana barafungura, bakaduha n'imbuto nk'umunywanyi. Izo mbuto narazibitse, aka kantu ndakarima. Ndaraba kwa kundi nyene bahora bakoresha umwavu, ngenda ngira kwa kundi nyene. Ubu unye ibintu je mbona ari sawa. Ubu unye umwana arageze mu wa gatandatu kuva ico gihe. Yari mu wa mbere abandi bari ngaho muhira nta n'ivyo kwiyumvira ko bashyira kw'ishuri. Ubu unye barafungura. Ubu unye nk'ibiraya mw'itongo iwanje nawe userutse uri umushitsi, eka sinobura ico ndagufungurira. Ariko kare ntamanje kwikorera izo nkono, nta kintu je nabona ndonka. Hama mu nyuma nca ndasubira, araduha amafaranga 200,000 ukwezi kw'icenda. Nca mfata nsubira ngura iyindi suguru 100,000. Gushika mu kwezi kwa kane ndayishoye, bampaye 400,000. Ndavuga ati ibi bintu ni sawa. Hamwe muhira hariho izindi ntungwa nyene mfise. Imwe ndaraba mbere nari mfise abavyeyi nabo nyene mbona ata kuntu ndababitsa kamwe kugira nabo nyene muhira iyo naje mva babe bariyungunganya. Abo bana biwanje ubu baserutse kw'ishuri ni abana bameze neza, bavyibushe basa neza bagenda bari bafunguye. Urumva ubu ko icarasiyo coco ntikikinteye ikibazo. Ubu unye twe twarabaye abaterambere nyene bakwiye bari muri iri shirahamwe. Nta vyo kuvuga ngo ni ibintu vy'uguhisha si ivy'imbeshere. Abana barakuranya urabagurira niforome. Ubu unye je mbona iri shirahamwe ryaje hageze. Leta y'u Burundi yatanze izi miliyoni burya hariho aboyishimira n'ukuri ku mutima w'urukundo yagize. Niryo shingiro ariko hariho amafaranga twatanguye na twebwe. Ego hariho amafaranga twatanguye kuko yavuga ati ishirahamwe ryose riratangura naryo rikaba rifise ishingiro. Yari amahera makeya, sinibuka ko vyari 5, sinibuka ko vyari 10. Yatubwira amahera atatuvuna. Nka twebwe twari guca tubiheba nk'abatwa ibintu bibaruhisha mu mutwe umuntu aca abivamwo. Rero kubwo yariko agenda aduhendahenda nawe nyene yarabibona. Ati uyu munsi utayarose uzoyarondera uzoyazana ku yindi ndwi, niko yagenda abigira. Aradushiramwo, twe ntitwaja mu bandi, ubu turi mu bandi. Hanyuma nyakubahwa yagenda atwereka ingene ivyiza biriko biragenda. Ubu unye turashima, ariko umuntu aserutse na harya hakurya ariko araraba akabona ati harya hantu jewe ndimwo. Ugaca uraba n'ahandi hantu nyene tumaze imisi turiko turasarura, ukabona kurimwo, urumva wishigikiye. Akamo nobabwira jewe mu bisanzwe nko mu miryango y'iwacu canke n'abandi, uvye hariho nk'uwundi muntu mbona ari mu yindi miryango nk'abo Bahutu n'Abatutsi, hariho nk'uwo je ndiko ndaraba ubu unye atari mw'ishirahamwe, haza akavuga ati ntiza agasabune nkakamuha, canke akavuga ati uyu munsi nta 2000 3,000 umwana ashara araja kurara ubusa, nkavuga ati nukuri jewe nkaca ngenda nkaraba aho noba nasize akanoti nkamuha, ngo nta vyo gusegerereza. Ubu twe nta bintu vyo gusegerereza tukigira. Nobatera akamo ko kuja mu bandi, ko kwijukira kuja mu bandi, bakareka kuguma bikumiye. Kuko iyo ugumye wikumiriye, nukuri hariho ikintu kinini uta. Abana bonyene baramererwa nabi, kuko baca baguma binuba bagenzi babo. Twe nko mu bihe twari tubayemwo, twarinuba nk'umwana w'umututsi aguciye impande ukabona ugomba kumwegerwayo kandi atacakugize. Ariko ubu unye kubera twaje mu bandi, n'abana twaravuze ati ja kw'ishuri, kandi bariga ntawubakumira. Bobakumira gute kandi basa neza, kandi bagenda boze basa neza bambaye. Ibi bintu rero harya ubukene n'ubukengereza, iri shirahamwe ryaje hageze ku miryango y'iwacu nk'abatarimwo. Ni ukuri bokwijukira bimwe asha bikomeye vy'imvamutima, nka jewe ndiko ndabibabwira, bakaja hamwe n'abandi kugira ngo bashigikirane. Yaraza nyakubahwa aje kutugendera, hariho icivugo, akashika turamutsa akavuga ngo tugire sangwe, tugaca tumwishyura ati dutere imbere twese. Ako kantu karanyura kakanryohera. Baduhaye miliyoni 10, leta yaduhaye miliyoni 10 y'ingurane itunguka, turayikoresha irunguka. Hanyuma twongeza miliyoni 10 kugira ngo tuzamure ikivi, nahone turazikoresha. Gushika rero ubu koperative Sangwe Kanyunya, duteranije ubutunzi dufise mu miliyoni 20 leta yaduhaye, turabona yuko dushize hamwe ubutunzi dufise ntitwoja munsi y'imiliyoni 500. Ubu rero turiko turariha kandi turibaza yuko iyi koperative Sangwe turi imbere, iyi Sangwe Kanyunya. Hariho n'izindi zaba ngaha muri mu Rwibaga, zirahari ziriko ziri ku kivi, wanashima nyinshi hariho zimaze kuriha irya miliyoni 20 zose zahejeje. N'iyi Sangwe rero Kanyunya, muri uku kwezi mwabonye ko hari imirima myinshi myiza, hari umwimbu mwiza. Twaravuga yuko iziya miliyoni 20 muri kwa gatatu bazoba bahejeje kuziriha zose, urumva ko tuzoba dusigaje hafi miliyoni 100. Tubatembereje imirima ya Sangwe Kanyunya mwomara iminsi mwocoka. Rero ivyo vyose ico tuja twishimira, abanywanyi ba Sangwe barafise ivyo birata, kubera ku mwaka umwaka turabaha akoshamusi, agashirukabute, bakarihira amashuri abana n'amakaye. Uwundi wasanzwe yifashe akagera akagura ibitungwa. Uno munsi rero ubabwiye Sangwe baratamba agatarika, kubera tuvuga tuti tugire Sangwe dutere imbere twese. Dutera akamo rero aya ni makoperative yose Sangwe, na cane cane izo ndongozi zatowe kugira zibe imbere y'abenegihugu, zije ku kivi. Ishirahamwe kugira ritere imbere rigira indongozi zitagira uburyarya, kuko iyo indongozi igize uburyarya ituma isubiza inyuma n'abandi bose bari inyuma yayo. Rero dushaka yuko igihugu cose ikizotuma tuba abantu bifashe nuko indongozi guhera hasi ku mukuru w'umuryango kuduga gushika hejuru ziba indongozi ziyumvamwo igihugu cabo, ziyumvamo yuko iki gihugu cacu aritwe tuzogiteza imbere. Aho twashitse twarabonye ko na musitanteri afise imirima y'ibiraya, kandi hamwe hamwe abakozi bariko barimbura. Jewe mu bintu njejwe, nyakubahwa musitanteri akaba yanyizeye akangira novuga nk'umugapita w'abakozi nkoresha. Jewe abakozi ngaha ku munsi ndarenza abakozi 50 na 70. Twebwe tukaba dukora ngaha kwa nyakubahwa musitanteri mw'hegitari zirenga 3.5. Ni ngaha, hari n'ahandi tuja amfashe ngahaye. Burya rero akarusho kahari n'umunsi murabona turiko turimbura, turimbuye itoni ntuze dusoromye hegitari 3 zinarenga kuri hari n'ahandi tuvuye hariya hirya. Muri izi toni 3 aha turaja kuronka itoni nka 50 kuduga. Abakozi ngaha nkaba mfise nk'abakozi barenga 100, aho umwe wese asha agenda aratamba. Aho twebwe tuhejeje ngaha tuca dusiza, tuca twinjira mu itera ry'ibiharage, ahandi tuje mu ntuze mu ngano mu kwezi kwa gatatu. Ivyo vyose urumva n'ibikorwa bizoba biriko birakorwa. Rero jewe nyakubahwa mutanteri ko yanyizeye, basha turakoranye neza gose, tumaranye imyaka irenga 10 ata ngorane n'imwe kweri, tugakorana hose. Iyo oye naho nyene iyo hiyo hariyo ayandi mahegitari angahe dukorerayo. Rero akarusho iwanje nanje maze kuronka, basha ndishimiriza gose kweri. Jewe tutarakorana na nyakubahwa musanteri, nari umuntu w'amikoro make vraiment, ntagize intuzenya, nari nkenye, naba mu nzu y'ivyatsi. Ariko aho tumaranye gukorana akaja arampanura, burya kora neza harya umutima ukura aha nyene, wigira aha nyene. Basha nanje sinabita mu nzira nkabitahana. Turakoranya, haheze imyaka ingahe ishika kuri 4, nca ndubaka akazi ka kijambere kandi kameze neza. Basi impene sinari mfise namba, none ubu ndafise inka zibiri n'inyana zazo zibiri za kijambere. Amata ndashora, kurima ndarima na jewe nkimbura, naje ndi umuntu nk'umurimyi n'ukuri. Jewe ivyo nkaba ndabishima gose, nkongera nkabigamburuka, nkaba nsaba mbere yuko asha twobananya dukorana. Ubwo uko arahura ubwenge, kubera we aguma agendagenda, ashobora kurahura ubwenge ahandi akaza akabunzanira akabunyigisha, nkuko abunyigisha ndabukoresha iwe, nkaca nanje ndabukuraho. Musitanteri ati ni akaryo keza ko kwiteza imbere no kwigisha abandi kurima kijambere. Mwabonye aho mwaciye, mwashoboye kuronka umwanya guca no mu mirima y'iwanje aho bariko barimbura. Bijya tubikora kugira ngo twiteze imbere na twebwe, kandi ntiwohamagarira abandi gutera imbere udateye imbere, ntiwohamagarira abantu kurima nawe utarima, ntiwohamagarira abantu korora utorora. Bijya rero turabikora kugira ngo batwigireko, hanyuma tukaba twigisha n'abantu kuziganya umwimbu canke amafaranga baciye, ntabe amafaranga baca barya, ahubwo abatume bashika kuri ya mbono y'igihugu yuko nabo baba abantu bifashe. Aho rero uzosanga rero hariho abantu batahora bafise igitungwa, uno munsi usanga afise impene, afise intama, afise inka, ariko kera yari umuntu w'umugorwa. Ibi rero twona bishima. Nyene icubahiro burya yaradufashije cane, yaratugendeye irya atari bwa umukuru w'igihugu atwara umugambwe, asanga ino hari ahantu h'ubunyovu batarima. Rero yaciye atera akamo ati emwe mudasubiye amaboko mu mpuzu inzara izobica. Rero jewe naciye nyirirwa ibakoreye muri 2020 ndatorwa kugira ashobore gutwara ikomine ya Mukike. Ico nihutiye nuko nababwiye nti nyene ico yavuze ati ahantu hari ivyatsi bitaribwa muhashire ivyatsi biribwa. Niho rero naciye mvuga yuko inyovu zose zihava, ndafata ingingo abenegihugu baranyumvira gushikaho inyovu zose zihava hakaja imirima. Mu mwanya mutoya abenegihugu bari bateye imbere. Uno munsi nta mwenegihugu wa komine Rwibaga usahasega. Akarorero keza rero gatangwa mu kurima kijambere karatumye haboneka n'abandi barimyi b'akarorero. Nk'uyu murimyi twaganiye avuga ko yatanguye kuragirira inka uwundi muntu, ariko ubu ageze ku ntambwe ishimishije mu kurima ahantu hanini cyane, agakoresha n'abakozi benshi. Ibi bikorwa novuga ko sivyo vyari vyanzanye muri ino komine Rwibaga. Ino jene nahazanwe n'akazi ko kuragira inka mu mwaka w'2021. Nari naje nje kuragira inka nkorera 50,000 ku kwezi. Rero maze gushika ino nari naje mu buzima butoroshe, kuko bari banyivye ico gihe. Bamaze kunyiba naje ino nk'uwuhunze, mvuga ati akazi kose nzohura nako nzotegerezwa kugakora. Ndashika ino rero ndaragira izo nka, nahembwa 50,000 ku kwezi, kugeza aho izo nka ndaziragira neza ku mategeko. Kandi iwacu mu Kayanza nta nka tworora, nahora ndagira impene, muga ndavuga ati ko naje ku kazi reka ndagira izo nka. Mbere nakoze akantu gatangaje abandi bungere badakora, kuko izo nka bampaye inka ivyibushe, bampa n'inka yonze. Ubuhinga naciye nshiramwo, naziragira nkaziha n'isondori, kuko nsanzwe ndi umukozi w'Imana. Hageze ko ndyama nkaca nja kuri za nka bati mwankamwe mw'izina rya Yesu muvyibuhe, babone ko nzi kuragira kugira ngo akazi kanje kabandanye. Rero ndabikora, ukwezi kwa mbere kutaranahera umubose yambwiye ati ibintu ukoze mu kwezi kumwe ndagukwe kuri 50 ndagushize kuri 60. Ubuzima mbandanya ndabubamwo nk'uko izo nka ndaziragira umwaka wose, muga nkiragira izo nka ha abarimu. Bize informatique baranakena. Umwarimu bambe uwo mukoresha wanje acambwira yuko noza gufasha ku mashuri igisata kijanye n'umuziki be na informatique. Rero ni kuva je nahe navyuka saa 10 y'ijoro ahantu bita mu Bisumo kuzana ubwatsi, nshitse nkaca noga, nkaca ntora imashini n'igitari, nkaja kwa ariya mashuri mubona ari hariya mu Muzi nayo ngaho bita Iburazi, nkaja kwigisha abana kuva saa 1 gushika saa 7, nkaca ntaha. Nshitse nkaca nongera nkaturutsa za nka. Rero kugeza yaho naje kwigisha ngaho muri ishuri yo ngaho mu Rukina, ndibuka diregiteri ariko arantembereza, umudiregiteri bita Giringo, avuga ngo ndabazana umwarimu mushasha ni mumuramutse. Rero abahora bambona ndagira za nka barase kundamutsa bo tuva ku gatumba kamwe, avuga ati ramutse uwo mwarimu, aba ati wowe si umwarimu utamuzi n'umwungere wari hakurya nyamba aje kutwigisha gukama navyo turabizi. Rero bigenze nk'uko arasohoka, diregiteri avuga ati uyu ni umwarimu azoza arabigisha informatique na musique. Aravuga ati mwabana mwe ntimubone ndagira inka, amashuri narayahejeje, ndafise diplome ya AD, ibintu vya informatique naravyize. Ca ndababwira ati ico gisoma muko murasoma haciye imyaka 7 mvuye mu w'indwi naranagishize mu mutwe, reka ndababwire ko nize. Ca ndababwira ati zingura ico gitabo, cari ishuri igitabo kivango siku ya kwanza shule. Ndababwira ati siku ya kwanza shule ni siku ya furaha kwetu wanafunzi. Tulipofika shuleni mwanafunzi mmoja alipiga kengele, tukasimama kwenye mstari na tukapandisha bendera. Tino nico gisomwa no kimenya ntaciye ngaho mwaciye. Ndababwira ati za mu Congereza. The new school day is very important to children this family to go. Ndakibabwira je ndaja mu Gifaransa, ndababwira ati narize nubwo mubona nkora bijya. Rero bimaze kugenda nkuko akazi mbana ndagakora ndagakunze ko kuragira inka. Rero nkagenda ntembera mu mirima izo koperative Kanyunya, nkumva ngo yaba ya mbere mu biraya, nkatembera barimiraho nsanzwe ndagira inka hariya hejuru ku musozi, nkatembera nkaraba ukuntu bimbura, ukuntu basarura, nkabona ati nanje vraiment ico mumutahe norima ikiraya. Icagiye kuhaba, umukoresha wanje acazana projet yo kurima imboga, kuko imboga twarinda kuza kuzisuma ahantu bita mu Kizunga. Ndamubwira ati rero je zana iyo projet y'imboga, ndazi kugira amapepiniere y'amashu, ndeke kuza ndaza gusuma imboga hariya. Tuba turatanguza uwo mugambi, tuwutanguje ndavuga ati umugambi w'imboga nanjye ngenda wigisha bene gihugu bo muri komine ya Mukike ya kera. Ntangwa ndabiranja mu mutwe ibintu vy'uburimyi bingiye mu mutwe. Mu nyuma rero hacaza umugambi wa PAEEJ, haje umugambi wa PAEEJ, sinzi rero wambonye umwarimu arambwira ati we ukuntu tumaze kukubona we mu mutwe wawe ufise imigambi myinshi, tire wojana umugambi wa PAEEJ yowushigikira. Je nca ndagenda ngiye no kw'ikomine, ndibuka ico gihe musitanteri atwara Rwibaga yari afise na ekipe yiwe yari yajanye, twe twagiye guhiganwa. Nico kintu cantangaje ukuntu ngiye guhiganwa na ekipe yiwe kandi nkanayitsinda, ntiyanavuze ati ekipe yiwanje niba iya mbere. Naragiye mu bajene 40 ndi kavantara mva mu Kayanza, ntibanyinuvye ngo nuko batanzi, naratanze umugambi, umugambi bamaze kuwumva bumvana umugambi urashe, ikibanza ca kabiri ca ndagitahukana, ca ndonka amahirwe yo kuva mw'ikomine nja ku rwego rw'intara. Ngiye no ku rwego rw'intara icanezere naciye mbona ko Bujumbura ipanze, ngiye no ku rwego rw'intara nasanze abaje kudukoresha ni ukuvuga ngo amatora, abandi bari babazi na nyumva bo bavuka mu ntara imwe, bakambwira ngo urya ngo turamuzi, ngo urya turamuzi. Muga hageze ko ntanga wa mugambi wanje, kuko mwana je ko mvuga ntanga nkoresha ibimenyetso, nsanzwe ndi umuvugabutumwa no mw'ishengero nigisha niko nkora ibimenyetso. Rero ntanze umugambi wanje ndavuga ati umugambi wanje ni uwo uburimyi bw'imboga n'ivyamwa muri komine Mukike, niwo mugambi nari mfise. Maze kuwutanga bambwira ngo ngo ngirengarenga n'amashu ngo zoserukira intara ya Bujumbura. Ndababwira ati imboga tutaziriye ngo tuzirime tuzohomba cyane, kuko imboga zitwara umutahe mutoya kandi ziranyaruka kwera. Ndababwira ati turimye imboga rero mwino komine yacu dufise amazi menshi, dufise imisozi amatere menshi, tuzogira imboga tuzifungure twongere tuzidandaze, dushigike ca civugo ca nyakubahwa yuko umuntu uzoba urisi ico urya n'umufuko ukabika amafaranga mu mwanya mutoya. Bambwira ngo uwo mugambi wawe ngo reka turindire. Naho nyene ku rwego rw'intara barawumvirije umugambi ukuntu ndiko ndawusigura, ncamba uwa 5 ku rwego rw'intara mw'ikomine zose 9 za Bujumbura ya kera, Bujumbura rira ya kera, ncamba uwa 5. Nca ndonka amahirwe yo kuja ku rwego rw'igihugu. Nja kumana na perezida iminsi ishika 5 turi hariya muri komine Shombo hariya mu Karusi, barimwo bazanye abandi bajene bavuye hanze kugira ngo tuganire. Rero maze rero kuvayo, PAEEJ yarampaye rero imfashanyo, novuga ko ari imfashanyo kuko yaramfashije mugana amafaranga twateza gusubiza, bampa 10 miliyoni. 10 miliyoni naraje ndazima za mboga, ndigisha abo twabana ku gasozi bita Gasogwe imboga, barazitahura. Bazitahuye ndavuga ati intumbero nari mfise yange yuko imboga mwiga kuzirima. Rero ko mbonye mwabyize kuzirima, reka nanjye mpindukire ndabe ahantu nshobora kurima ibiraya, ko nabonye aribyo binyarutsa kuduza amafaranga, kugira nanjye ya mafaranga nze ndayasubize hari ico yamariye. Ico maze gushikako, nk'uko mwabibonye, naje n'undi umusore. Ikintu rero nshima rero, maze gushika ino nkatera imbere, nace mbanza kugira gukora mariage, murabona ko nambaye impeta. Hama ico maze gushika kuva nshitse ino, papa yari yahuye n'ivyago, inzu twari dufise turayigurisha. Nace mbanza ndamwubakira inzu y'ivyumba 5 na chambre nabambe na salon. Urumva uwo n'umugambi maze gukora mu muryango no ku giti ciwanje. Hama ikindi naco, urabona ko ubu Imana imaze kumfasha, nkaba nshobora gufasha, tugafashanya n'abakozi bakarara bafunguye, abakozi bashika 60 ku munsi. Rero urumva iryo nivyo maze gushikako. Ubu ndafise n'inka noroye harya mu Rukina, muraza kuzibona, ifirizone zishika 6. Rero urumva ko bimaze kuba ibintu bitari bike, n'aka déplacement murakabona yuko ubu ndagafise, nshobora gutemberako. Rero aha niho maze gushika. Hama rero aho nipfuza gushika, nipfuza ko nshobora gukora iyindi migambi itandukanye ngaha mu Rukina. Hari imigambi myinshi ikenewe, kandi nibaza ko muzokongera kugaruka musanga nayishizeho. Rero no kwabandanya umuntu yagura uburimyi, kuko ndimo ndagerageza n'igitungurusumu, sinzoguma mu biraya gusa, turiko turagerageza mu bintu bitandukanye. Kandi hambavu yaho naba ubona ndiko ndashinga ishirahamwe ry'abakutsa kivi, kugira ngo nabo nyene dufashanye ivy'iterambere. N'abakozi bamukorera barashima ko bikenura kandi bakarahurira ubwenge bwo kurima kijambere. Yaraduhaye turakora, turamenya kurima kijambere, turashobora kubona yuko ari ibintu bidufitiye akamaro. Kare twarabura ingena dushobora gusumira abana, tukabura ukuntu tworonka agakaramu k'umwana. None ubu yaraduhaye turaduga, ubu turaronka agakaramu k'umwana, tukaronka aka ration k'umwana, tukamenya ingena imbuto, umuntu ngena amenya gutera urubuto rw'ikiraya canke ingena dutera igitunguru n'ibijumpu, tukamenya ingena tubibagara n'ingena tubifurira n'ingena tubikurikirana mu vy'amangeri. None ubu rero aho tugeze ubu uye, turabona ko iterambere ari ryiza cane. Yaradufashije, abantu benshi ntitwari tuzi gukorera kuri kijambere, naho nyene yaradufashije. Ubu rero ahantu tugeze turamushimira. Mu kumushimira nguku, kare ntitwashobora kuronka akabuto k'ikiraya, ariko ubu uye ageze kwimbura turashobora kuvuga ati mbo reka rero natwe turabe ingene twogura imbuto ku mahera dukuye iwe, dushobore kuja gukorera muhira, natwe dutere, natwe turabe ukuntu twokwiyungunganya kuco yatweretse dukora. Abarimyi nk'abo rero bashira umutahe munini mu burimyi muri komine Rwibaga barahari. Ahaye mu karere ka Rwibaga turafise abantu novuga nti abagwizambuto n'abandi bene gihugu ubona bageze ku ntambwe ikomeye. Aha je ndafise n'abajene bakiri bato, bamwe babita ngo n'abashomeri, ariko aha iwacu nta muntu ahejeje ishuri arya ishomeri, kubera benshi twarabigishije, turanasubiramwo tubabwira yuko umuntu yokoresha ubwenge bwiwe mu gutunganya ubuzima bwiwe. Rero urwo rwaruka rwaciye ruja ku kivi. Arusha gusanga hariho urwaruka rufise amahegitari arenga 20, hari n'abashize mu mahegitari 30 barima, ugasanga bafise impangu i Bujumbura baguze, ugasanga bafise imiduga bihereye mu burimyi. Rero abo nyene barima amatongo manini, abo nyene bamaze kuvyumva cane, baca bagenda bakegera ibigo bijejwe kugwiza imbuto, bakabaha imbuto zirobanuye, bagatera n'ivyo bigori. Rero aha mu karere cane cane. Batera iki kigori citwa isega kiva muri izabo. Nacone rero turabona ko gikwiye kugira ubushakashatsi kugira kiduze umwimbu cane, kije ku rugero rw'iyo rwa PAN 53. Aho nibaza yuko n'abajejwe uburimyi n'ubworozi baticaye, kuba turabona n'ibindi biterwa yuko batera bagira ubushakashatsi. Hanyuma sinorangiza canke sinovuga vyose ntavuze hariho abantu bagira ubushakashatsi n'abagwizambuto z'ibiraya. Muri aka karere turimwo hariho umushingamateka yitwa Zeno Ndaruvukanye. Umushingamateka Zeno Ndaruvukanye, twovuga tuti muri aka karere ka Rwibaga nawe ari mu bantu twirata. Avuka ngaho hepfo i Mutambu, ariko yaraje akorera ngaho muri komine yacu ya Rwibaga, muri Mukiki ya kera, mu kwerekana akarorero keza mu burimyi no gutanga imbuto za kijambere. Ubu rero aheruka no gushiraho aho bagira ubushakashatsi, ivyo bita ama souches, bagwiza ama souches imbere ya Febaze. Urumva rero muri aka karere rero kuronka imbuto bica vyoroha. Nico gituma rero uca ubona yuko umwimbu umusesekara, batera imbuto nziza bakimbura vyinshi. Rero uwo mushingamateka rero Imana imuhezagire, ahubwo izomuhe no kuramba kugira ngo abandanye atubera akarorero, ndetse muri komine Rwibaga no mu gihugu cose, kubera arakora ibintu, novuga ati akora ibikora inka. Ari mu bantu komine Mukike, komine Rwibaga tutazokwibagira. Ni ukurumva yuko rero dufise abantu b'ingirakamaro, abantu badufasha, eka n'abandi bategetsi. Burya akamo ko gutanga akarorero, hariho abantu indongozi. Mvuze indongozi uca mwumva icarico. Je nobita indongozi, nobita abategetsi, kubera ni indongozi baduha umurongo mwiza. Hari imirima myinshi myinshi y'indongozi ngaha muri Rwibaga badufasha kugira ngo turonke imbuto. Aha turavuga urongoye umugambwe CNDD-FDD mu w'igihugu SG, nawene arafise ahantu agwiriza imbuto, tukaronka imbuto nziza, n'abandi ntohera kudondagura ngaha aye batubera imboneza. Abo rero tuba tuti izo ndongozi ziri mu bantu bafashije ikomine Rwibaga iba ikomine, iba ikigega c'igihugu. Ngira abaza gucaho muca hose murabona yuko ku mabarabara hari imyimbu myinshi, amakamyo aguma arengana, amakamyo aguma apakira amanuka. Ku munsi ntiwoharura amakamyo atwara umwimbu mu gisagara ca Bujumbura, mu gisagara ca Gitega, mu gisagara ca Rumonge, mu gisagara ca Rutana. Abo bose baza kurondera umwimbu ngaha muri komine ya Rwibaga. Urumva yuko ihangiro ryacu ry'ikigega c'igihugu turigejeje kure. Muri komine Rwibaga rero akazi ko gukora mu mirima karahari kandi kenshi, eka n'umwimbu uraboneka ku rugero rushimishije. Intambamyi ni mu gihe abashaka abakozi barondera gukoresha abana bakiri mu mashure. Aho naho ingingo zaramaze gufatwa. Ikindi ni uko umwimbu uboneka ku bwinshi, biba ngombwa ko haboneka amasoko vyihuta kugira ngo umwimbu ntiwononekare. Nta terambere ribura intambamyi. Iyo mvuze ati iterambere rifise intambamyi, muravuga ati birabaho. Intambamyi ishobora kuba nziza canke ikaba mbi. Murabona yuko hari imirima, hari umwimbu. Mwumvise yuko umuntu umwe warose amahera makeya yo yimbuye yagiye gusoromera umuntu ibiraya atari 50,000. Ivyo rero vyaratumye usanga hariho abana baheba ishure bagenda gusoroma ibiraya, agasiba kw'ishure gusoroma ibiraya. Ugaca usanga rero haciye habaho abana baheba amashure. Ivyo tumaze kubibona rero twaje dushiraho ibihano. Umuntu atanze akazi ku munyeshure mu mwanya w'ishure, tumufashe tumuca tumuca amande aboneka kugira ngo ntagire umwana aheba ishuri agiye guca ibiraka, kubera ishure ni isoko y'iterambere. Twebwe no munsi duhagaze ngaha tuvuga. Nuko twagira ibibakwe ry'ukwiga. Rero aha turiko turakura tugenda, dutega kuronka abantu bazodusubirira, abazoba abasitanteri, abazoba abaganga, abarimu, abajejwe ibidukikije no mu bindi bisata bitandukanye. Nico gituma rero nk'indongozi tugira amaso menshi no mu bisata vyose, kugira ngo ntihatere imbere igisata kimwe c'uburimyi n'ubworozi, ahubwo n'ibindi bisata vyose bitere bija imbere. Turavye umwimbu ingene wifashe muri komine Rwibaga, nababwiye ko dufise umwimbu munini cane gose, cane cane ku giterwa c'ibiraya no ku giterwa c'ingano. Muzoze ngaha mu kwezi kwa gatandatu, mu kwezi kw'indwi, haba hari ingano ziteye igomwe nziza cane, kandi umwimbu uba munini. Rero kenshi na kenshi abarimyi bagiye kugura imbuto bazigura zizimvye, ariko hageze gushorwa, kubera umwimbu uba wabaye mwinshi, bagurirwa ku mahera makeya, bigatuma rero usanga hari igihe bashobora gukora mu buhombe canke bakabura n'ababagurira, bivanye n'ingene umwimbu wabaye muniniya. Rero turashimira cane nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, yaravyitegereje, aranatugendera, arabona uwo mwimbu, aca aravuga ati: "Burya rero turamushikiriza iciyumviro yuko hakenewe ihinguriro ryohingura ivyo biraya n'ayandi mahinguriro ashobora guhingura ifarini bahereye mu ngano n'ibindi biterwa." Aca atwemera yuko hoshingwa ihinguriro ry'ibiraya aha muri komine Rwibaga. Wanashima je nagiriwe ibakwe, ndi mubo yarungitse kuja kubiraba aho bikorerwa muri Kenya, turabona ingene bikorwa. Rero turizigiye cane gose ko abahinga bariko baravyiga, kandi tukabatera n'akamo yuko bovyiga babinyarutse, kugira ngo iryo hinguriro rishigweho, risahiriza abenegihugu, hageze kwimbura bagurishe kw'ibeyi nziza, kandi ivyo duhinguye turonke ibakwe ryo kubishora hanze, bituzaniye amafaranga y'agaciro. Niyo hange turiko turakorerako. Burya muzi amafaranga y'agaciro, murazi yuko nta handi ava mu vyo dushora hanze. Naco gituma ngaha muri komine Rwibaga, nk'indongozi ya komine, duhimiriza abantu kubungabunga no gukorera neza ikawa, kuko ikawa ngaha turayirima cane cane muri komine ya Nyabiraba ya kera. Ubu rero nivyo tumaze ko iminsi turavyo bitara vy'ikawa ko bisasigwa, bipompwa, bikatwa, byifashe neza. Turahimiriza n'abenegihugu kubungabunga icayi, aho mwaciye mwabonye ko hariho ibiterwa vy'icayi vyinshi, ibitara vyinshi. Navyone rero tubabwira ko bakibagara, bakagishiramwo ifumbire, bagaheza bakagisoroma, kugira umwimbu w'icayi uduge. N'ayo mavoka ya rohere mwabi ko turi ku kivi, ni ukuvuga yuko dushaka yuko dusahirize, tube aba mbere batuma igihugu cacu kiba igihugu giteye imbere. Nuko rero mwese mwadukurikiranye, nibaza ko muhakuye ibitari bike mu kurima kijambere, mwabonye n'intambwe abandi bageze ko, namwe ejo muzinduhe ku kivi.